Oke guys, sekarang jumpa lagi dengan tukang servis. Sekarang kita menambah RAM untuk Latitude Dell D630. Dimana di sini menggunakan RAM DDR2. Ini sudah aslinya 1 GB. Ini mau kita tambah lagi yang 2 GB ya. Oke. Pertama yang kita lakukan adalah kita balik laptopnya, kita lihat. Biasanya RAM itu ada kotaknya. Ini beruntung kita dapat laptop yang mudah ya. Ini ada segelnya, tapi kita nambah RAM artinya merusak segel, jadi resiko ditanggung penumpang ya. Sekarang kita buka ini, baru kita lihat dalamnya. Oke, sudah kebuka. Sekarang kita lihat. Nah, ini ada slot kosong ya guys. Ini perhatikan, ini ada selahnya ya, atau kita sebut knob. Di sini juga kita perhatikan juga. Berarti di sini berarti masangnya adalah seperti ini, kawan teman-teman ya. Cara cukup gampang. Change, jadi laptop sudah mendeteksi bahwa ada perubahan memori. Untuk memastikan kita buka F2 ya. Duanya. Oke, kita lihat di sini di bawah memori info. Lihat totalnya 3 GB ya. Jadi sukses. Tadi yang sebelum 1 GB tambah 2 GB jadi 3 GB. Oke. Kalau segini kita matikan, lalu kita pasang lagi tutupnya, dan untuk upgrade RAM Dell D630 sukses. Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya teman-teman.